Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Nongnam chethangklong Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan theknei abangphu abangphi atum akehai Prince Ronghang lapen ke akehaipi Kiron Ingtipi alanglitum puthot non Karbi Lam Kanarjan kimi along kacheparjan pon-ikji do. Labangso Lam Kanarjan amen lake Malin Aningve. Malin aningve, ne mangmun along nangtheklong nangkipu, ranam ne kardom. Sengve arlo ne nangkanghon, kopusi rimvetji nangkanghon. Nanglitum komat matsi akehai Prince Ronghang alangli amen binong kachini pon-ik ma comments along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepe atum amen lake nongnam chethangklong Karbi alunjir kelun theknei nai ase karjume nai nai alunsepo alunsepe atum, lunsepi Akangsha Enghipi lapen ke lunsepo Khonsing Rongpi. Labangso alunjir along music director abangphu lake akehai Sam Teron, alangli lake Evergreen Studio pen. Labangso alunjir alamthe ketok abangphi lake akehaipi Lily Taropi. Ate-ot kepi abangphu lake akehai Komol Bey. Labangso alunjir producer abangphu lake akehai Longsing Teron. Labangso Lam Kanarjan nonsi cheparjan pon-iklang. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Lam Kanarjan LST Enterprise YouTube channel along sitame lang pon-ik long daprangpo. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson ta video kelang pon-ik longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ningje thelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ik avelo. Kardom. Malin